Tere! Podcast 442, endiselt siit samast fantastilist Põhjalast ja selle terviseks ma rüppan seda jookiga korra. Mu kõrval on Maarjo. Ja tere päevast, Ivan, ja kõikidele kuulajatele ka. Tere, tere! Ja täna räägin väga palju jalgpallist, väga palju teemasid, ma ei teagi, kuidas me ära jaotame. Aga selle mainima ka ära, et Toni Peti Padi on kohal. Ja see on nagu nii märgiline asja, et Padi, Patja või erinevalt moodi kasutada, aga jah, see episood on toodud teini ka Toni Peti nii-öelda abil. Vot, naks rääkida, meil on hästi palju erinevalt teemasid, on ju, alustame täitsa jalgpallilistest. Ma tahaks rääkida, vaata, meil on paralleelne podcast fännisektor, on ju, ja nemad tihti peale alustavad Eesti jalgpallist, nagu natuke, on ju. Kõrgelt ma tahan nüüd ka välismaa jalgpallist natuke alustada. Vaatsin siis teisipäeval ja kolmapäeval meistrite liiga mänge ja mõtlen ausalt, no minu jaoks on meistrite liiga, nagu tead, ma sain nagu sellise esteetilise naudingu. Noh, seal, ma ei saa öelda, et see oli nagu, no see oli muidugi top klass, on ju, et, aga võiskan teksida nii, aga lihtsalt ma nagu olin diivanil ja ma nautisin seda jalgpalli. Oota kuidagi, me oleme nii palju siin nagu Eesti jalgpallis sees, et meil nagu sellist asja on vähe elus, et sellist istudes nagu iga liigutus on nagu nii ära silutud jalgpallis. Aga see võib olla seotud sellega ka, et meil samadel päevadel oli Eesti karikavõistused, et enne seda ma eeldan, et sa vaatsid ka mõlemal päeval Eesti karikavõistuste mänge, et kui selle pealt minna siis konkreetselt tippjalgpalli peale, siis see võib olla see efekt ongi veel võimsam, kui ta muidu tavaliselt on. No see on see vaata, et kui sul on juba vana telefon on ja hästi aeglane, hästi noh, ei keri ja siis lõpuks sa ostad selle uue. Ma olen paar korda öös nii on, on ja. Ja siis järsku kõik jookseb, akku ei lähe kohe tühjaks, on ja et midagi sellist efekti küll. Aga ei, ma arvan, et isegi antud juhul see Eesti karikas ei olnud väga faktor. Lihtsalt ma sain naudingud. Tahaks siin kohal tervitada ka Kermat, kes on fännisektori meil üks saatejuhtidest. No see oli tip-top kommentaar, see PSG Barcelona, ma ei tea, ma nautsin vist isegi seda kommentaari rohkem kui mängu ennast, mis on raske saavutada, super. No mina jah, kahjuks K3-s või siis õnneks ei ole meisteliigat veel see aasta saanud vaadata, sest ma otsustasin ise sõpradega pubis meisteliiga õhtuid veeta. No minul eestikeelsed kommentaari seal kahjuks ei olnud, sellepärast, et nagu me teame, siis selline pubikultuur jalgpalli vaatamiseks on Eestis selline võib-olla mitte kõige levinud, et kindlasti on neid kohti, kus saab ka eliga vaadata meeste liigat ja võib-olla inglise liigat edasi. Ma siis mina otsustasin vaadata Rumeenia telekanali pealt vanalinnas, et ka väga huvitava kogemus. Sa oled, et sa heliga või? Kerge heli on taustal seal vaata, et selles mõttes, et no, need on sellised pubid, kus suure ekraani ees ei ole mingit probleemi, kui keegi mingit pilasid. No, nii nagu Eestis need asjad tihti lugu on. No aga vähemalt sa ei pidanud venekeeles kuulma. No jumal sellest. Ja. Aga sellised kanalid ikka veel ja kõik on jumal norm. Selles mõttes, no okei, okay, see selleks. Et jah, no, lihtsalt austades ei juhu ära oodata nüüd järgmest nädalat, et neid mänge vaadata. Ja see kord ei ole Eesti karika mäng. Ei, tegelikult liigamängud on ju nädala sees järgmine nädal. On jah, ette mängitav voor. Just. Vot, see on nii palju siis veel, lihtsalt ma tahtsin oma esteetilist naudingut väljendada, kui seda on raske väljendada podcast, ma üritsin. Järgmine teema siis, enne kui me lähme karika juurde, naistekoondis mängis on, ja naistekoondis alustas EM-i valiktsüklid ja leidis ennast nüüd viimast kohast alagrupis. No vastased on kaks korda mõlemad, et ei, vabandust. Luksemburg ja Albaania kaks korda mänginud, Luksemburg võttis alguses Albaaniat ja nüüd meie koondis kaotas Albaaniale 2-0. Õnnestus näha esimest poolega, no mis sa salata teise poolel, ma panin Champions League peale, no sorry, jah, ma ei ole veel nii suur fänn. Aga esimene poolega oli siuke, et ma isegi arvan, et plaan oli nagu õilis selles mõttes, et üritati suruda. Minu mõelest üks asi, mis on nagu, mest ma eriti ei saanud aru, oli see, et Kubasov oli hästi nagu madalal. Kubasov on täpselt see mängija, Eesti koondise ainus vend, kes väga vale sõna siin kohal, aga see sama siuke mängija, kes on kastis ohtlik, ta on nagu täiesti jalgpallis, ma arvan, et sellisel tasemel ta suudaks ära otsustada väga kergelt nagu need sellise vastasega. Millegi pärast ta oli nagu üles ehitaja seal, et ma sellest päris täpselt aru ei saanud, et oli nagu siukest neli, oli üks no, tipuründaja on ja neli siukest ründavad ja üks neist oli juba passa, ma arvan, et ta oleks võinud tipus alustada. No see on lihtsalt siuke minu arvamus. Aga ma küsiks sinu käest nii palju, et kuidas sa nagu hindad võib-olla seda
Albaaniat üldse, et kas see oli, oli see võidetav mäng või oli see loogiline tulemus? Või... See oli hästi võrdne, esimene pooleks oli nagu täpselt selline võrdne ja mingi hetk hakkas Albaania nagu kuidagi, no ta leidis mingi tee, kuidas meie väravani jõuda ja see, tegelikult nad leid enne värava ka, mis, mida ei loetud ära, suluseis, tõttu naistel varri ei ole. See on sulu seis. See on joppas seal. Ja siis... Huvitav, et naistel varri ei ole sellisel siis valiksarjas. Ma ei tea. Võt ei ole. Ja siis hiljem tuli kuskil 16 peab tuli löök ja tuli värav. Ja teist väravat ma nägin lihtsalt highlightsides. Seal oli, no selles mõttes ma ei tea päris täpselt, ilmselt meie omad juba läksid püüdma seda viigi väravat ja nii edasi. Aga nagu Luksemburg võitis Albaaniat omakorda, siis stabiliseis kõige lubavam ei ole. No jah, ühest küljest ja teist küljest see näitab, et lihtsalt kõik on võidetavad ja sul on veel kaks kodumängu, võidad need ja Luksemburg võõrsil, ma ei tea. Aga no muidugi 7 punktiga sa vist alagrupp enam ei võida väga, eriti kui mõlemad vastad on juba 3 punkti nad kätte saanud. Et ära mulle matemaatika ülesanne tänaseks anna. Vot, ühesõnaga, kahjuks jah, ka naiste koondis ei rõõmustanud, kuidagi selline kevad on meil koondise tasemel. Ja igasugust. Ja tegelikult noorte see oli ka ju. Noorte U19 neiud koondis. Viimane mäng oli Põhja-Iiriga ja piisas viigist saada, aga sellega kaotasin. No kurjad küll. No. Et U17 ka varasemalt kaotas viimase mängu, et kuidagi ei keri. Ütleme, kui sa siin järjest nagu negatiivseid tulemuse ette tood, siis noh, kiire uudiste mõttes tegelikult eile oli ka ajalooline sündmus Eesti noorte jalgpalli jaoks, et või siis tähendab kolmapäeval päeval oli, et U16 Balti liigas, me näitid esimest korda poolfinaalis, et kui varasemate looaegadel me oleme Läti ja Leedu parimate noorte meeskondade vastu väga edas olnud, siis vähemalt mingitki sära tuleb siis selle koha pealt. Ja nüüd mängidest võõrsel poolfinaali. Aga, no, on kahest mängust, aga ma ei saa niimoodi jätta seda segmenti positiivse poole pealt. Meie futsali koondis on ka kaks mängu kaotanud nüüd siis alagrupist edasi võime ainult unistada. Küprosele Andorrale mõlemale 2-1. Andorra on tegelikult selles mõttes, noh, mõni mõtleb, Andorra on futsalist tegelikult, noh, ta on nagu natuke kõrgem kui ikkagi päris jalgas. Ja noh, me oleme futsaliga ikka väga mudas, et seal pole midagi. No need on loogiliselt tulemas ilmselt. Vot, et sellised vahepealsed uudised. Nii, ja nüüd me sinuga praktiliselt tuleme karikaloosist, me küll seal koha peal ei viibinud, aga põhimõtteliselt turime on ju. Ja poolfinaalides on siis meil Paide Kalju ja Levadia. Viimse on Levadia finaalis on ju, et Kalju tegelikult on see kõige tähtsam on Kalju jaoks, sest et noh, kui Kalju välja langab, siis põhimõtteliselt Paide jaoks on see väga, väga hea uudis, et kuidas sa sindad üldse seda ütleme nädalat, mis nädal siis toimus? No võtame siis kõigepealt selle loosi, et loomulikult ideaalmaailmas ma oleks nii nagu mina... Tahtnud Viimsit. Viimsit ja Levadia ja Paide oma vahel kokku, et sellest üks mäng üllatada on oluliselt lihtsam kui kaks mängu üllatada. Ja ma võtaks tegelikult nagu selle nurga alt, et see kõik selle nii öelda finantsise poole kõrvale, et räägime nagu kõikil nagu puhtlikult nagu sportlikust poolest. Ma arvan, et viimane nädal nagu Nõmme Kalju jaoks on näidanudki seda, et kui palju on nagu vaja võistkonna hetkel kasvada. Ja see on selline hea ülesanne üldse, et kui me räägime jalgpallis midagi, et väärimisest või mitte väärimisest, ehk siis kui tahad sa euro kohta saada ja sa saad seda väärt oled, siis lihtsalt tuleb see Paide ära võtta, mis ma arvan on täiesti teostatav ülesanne. Ja üks mäng karika finaal, noh, Levadia muidugi hetkel tundub, et noh, keegi ei saa neile vastu. Aga eelmine aasta määrusime Flora kohta ka suures panis sama, et ei ole seal karika finaalis suksed väiksemal tiimil Flora vastu mingit lootust, noh, elu näitas midagi muud. Päris huvitav paralleel. Kas sa arvad, et eelmise aasta Flora versus Trans oleks praegu samaväärne kui Levadia versus Kalju? Ei, ma arvan selles mõttes, et no hetkeseisus, kui me siin aprilli alguses seda teeme, siis Levadia näeb võimsam välja teiste klubidega võrreldes, kui Flora näeb eelmine aasta teistega võrreldes, et noh, sellega ma olen nõus. No aga Trans on, tõenäoliselt eelmise hooaja Trans on ikkagi olema kui selle aasta Kalju, ei ole? Suures panis, noh, kui me vaatame mingi tabelit eelmise aasta samal ajal, siis jah, Kalju on parem kui eelmise aasta Trans, aga need marginalid on, ma arvan, nii väiksed selle koha pealt, et see selles karika finaali kontekstis ei ole isegi nii oluline. Okei, okay. No selge ühesõnaga, tegelikult kõige parem loos teile ei olnud, sellega ma olen nõus. No võrtsin mäng ka selles mõttes, et see on kindlasti üks nüüd, et ja noh, Paidega need hiljutine ajalugu on selline, et need tähtsad mänge on erinevatel perioodidel nii karikas kui liigas mängitud omajagu ja valdab enamus nagu ei ole Kaljuline sootsas suunas läinud. No ma mäletan seda finaali, kus te kaotsite eurokoha, ja siis ma mäletan seda, mitte finaali, aga hooaja lõppu, kus oli see kolmas, neljas koht, ja
mille tõttu ta hiljem ju selle transi, noh, transi võidu pärast ju jäiti ilma Euroopast, on ju, et see, kui Robbie Sarma vist lõis värava. Jah, Robbie Sarma lõi. Ja noh, võib ka eelmise aasta selle lõppu tuua, kus eduseis mängiti 90 pluss häkki maha või 3-3 peale, et neid negatiivsed emotsioone selles suunas on nagu väga palju, et noh, Kalju fännini olekski nagu mega quintessence olnud kõikidele nende kannatustele, kui oleks Kalju Paide finaal olnud ja noh, aga noh, see on... Ei, mina, neutraalse inimese maks tahtnud Kalju Paide finaali, aga selleks oleks pidanud Levadia, noh, kellegagi teist minema, see keegi teine oleks pidanud seda Levadiat võitma, on ju. Aga nüüd seda ei juhtu ja nüüd see poolfinaal on ikka selles mõttes, ega noh, Paidel on nii palju hea vaata, et neil on veel üks võimalus, et äkki Levadia päästab, aga teil nagu teist võimalust tõleda, peate ikka all in minema. Nii on, jah. Kuidas sa üldse, nüüd ma vaatasin nüüd enne saadet, enda üllatuseks vaatasin nagu, tähendab, ma ei vaadanud enda üllatuseks, ma vaatasin Toni Peti kohve ja enda üllatuseks ma avasin, et Kalju on isegi kerge favoriit, et kuidas, no okei, muidugi on mäng Tallinnas, aga kuidas sa seda nagu kommenteerid? Isal on ka mõneti nagu üllatunud selle koha pealt, et noh, küllab see kick-offi alguseks, ma arvan, on mõneti muutunud, et võibolla siis võike soovitas ka panustajatele, et kuhu suunas nagu selles mängus vaatama peaks. Aga jällegi, ma arvan, et Paide ei ole nagu üldse minu jaoks veenev olnud alguses, et seda näitas ka mõlemad mängud nagu Kuressaarega nii karikas kui liigas tegelikult, kus need asjad tulid oluliselt keerulisemalt, kui oleks nagu paperil võinud tulla. Et ma arvan, seal Kaljul on väga suured, mitte väga suured nagu võimalused just, aga väga suur eelis ikkagi, ma eeldan Kalju ründemäng versus Paide kaitsemäng. Et selle pealt ma arvan, seal mängus tegelikult võib igast asja juhtuda. No arvastas, kus Paide mäng alustab, siis esimese 10 minuti Kalju värava ei ole üldse halb mõte, et ka minu saavutus see selleks. Ma lihtsalt viisingi sinna poole, et teil on nüüd sinne, noh, nädalavahetusel on Paidega, on ju, karikas on Paidega ja tundub üldse, et kui sa tahad nagu, ütleme, tundub, et see tiitel on hetkel väga kõvasti Levadiaga ja see, kui sa tahad koht kõrgemale minna, siis noh, Paide on see, kellest sa pead nagu ülastama. Et kuidas sa nagu laias laastus ise indad, kas Kalju on selleks üldse võimeline või ei ole? No jällegi, et kui me vaatame siin viimast nagu kahte mängu, siis küsimärk ja noh, siis liigamäng Levadiaga ja kolmapäevane karikamäng Kaleviga, noh, siis küsimärk võistkonna nagu kaitsemängus on, on lihtsalt, no nii palju, et ma arvan, et selle ajal on nagu, kui sealt väga suurt sammu edasi ei tehta, siis on nagu väga keeruline. Aga samas, kui vaadata seda ikkagi Kalju ründevõimsust, siis minu jaoks isiklikult nagu mõneti üllatuslikult isegi okay, Kalju kaotas Levadiale nagu nii suurelt, nii et seal nagu selles mõttes ei olnud küsimust, aga tegelikult ka isegi Levadia, kelle keskkaitsed ma pean nagu konkreetselt liiga absoluutselt no, pika puuga kõige tugevamaks paariks, siis tegelikult oli ikkagi suhteliselt hädas Kalju ründemäng või nii-öelda ründajate füüsilisusega siis. Normaalne. Võtame Kalju nii palju kokku, et nüüd see karika mäng. Kas sa jäid rahule või sa jäid rahule? Räägime ainult puhtalt sportist hetkel, siis tulemusega jäin rahule. Mängupildiga nendes keerulises oludes võibolla, noh, ei tea, kas saabki rahul jääda, aga ütleme mänguga ma absoluutselt rahul ei jäänud. No mis siin nagu heeris? No mitte mingi kontrolli ja mängu üle absoluutselt ei olnud seal. Ma räägin, see mäng oleks võinud igas suunas nagu liikuda, et noh, ma räägin, panustamisest võibolla liiga palju ei ole mõtet nagu siin rääkida, aga kuna koefitsiendid olid nagu soodsad, siis enne mängu isegi panusin Kalju peale ja tema liiga tihti ei tee. Aga noh, siis esimese poole keskel ma olin sunnitud nagu selle panuse välja ostma, ehk siis ma ei tahtnud seda lõpuni mängida. Sellepärast, et see olukord tundus minu jaoks väga halb. Kriitiline oli. Viimast kaks mängu, kas see on üldse, märgime selle ära, et Aleks Mattis Tamm on tõesti ära kodunud viimast kaks mängu. Ma oli raskusi leida teda väljakul. No onneks Levadiast on nii palju ennast näitas, et see kollase seegi nagu protokollis olemas on ja tõestas, et oli olemas. Aga nagu Promis on see, kes teid nagu, noh, mitte ma ei ütle, et ta tassib, aga ta on see, kes praegu, keda leitakse ründefaasis on. Tead, ma ütlen, see on nagu mõneti omavahel seotud. Et sellega ma olen nõus, et Tamm on kuidagi nagu väga tühi hetkel. Ma ei tea, kas seal võib otsida mingid põhjused selles, et tal tegelikult off-season ei tänavusel aastal vahele. Et ta on juba hetkel nii-öelda väsinud ja mingis mõõnas, et võibolla vajab natuke hetkel puhkust, et äkki isegi mingit mängu võibolla mitte mängida.
ja ta tundub nagu väsinud väljakul. Aga ma arvan, et see on tegelikult väga suuresti seotud ka nii-öelda taktikalise skeemiga, ehk siis tekitada ees promissile rohkem ruumi vastaste kaitsjate vastu üks ühele. Sa mõtled, et tuua nagu Tamme siia sügavale? No, Tamme mängib sügavale või ääre peal rohkem, et promiss saaks üks ühele mängida keskaitse vastu ja tegelikult see on toiminud hetkel päris nagu edukalt. No okei, okay. No, tegelikult ju Paide, Mart Paidega mäng näitab, kas ta on tühi või see on mingi taktikaline siia nii edasi. Nulle Vaadja vastu, ma arvan, et võtmesena on see teie kaitse tegevus, see oli täiesti kohutav. Just nagu, ja mõlema nagu nii meeskondlikult kui ka individuaalselt, et mõlemalt Andrilt nagu failisid täiesti. Jah, aga ma ütlengi, et tegelikult Kalevi vastus ei olnud suures panes parem. Lihtsalt Kalevi meisterlikkus ei ole absoluutselt võrreldav Levadia. Nõus absoluutselt, et midagi peab seal tegema. See oli Kalevi, et seal, et see vend ei saanud midagi aru. Ma räägin Levadia mängust. Ma isegi ei tooga nagu nimesed kedagi välja, mitte keegi ei saanud seal midagi aru. Seda küll, jah, aga ma ikkagi tooks Nikolaevi ka välja, et see oli ikka väga halb. Aga no, sellist ühe mängu kontekstis. Et ma ei tea, vaatab, mis Kalju saab. Mina ikkagi arvan, et teie treener ei vea välja, aga mina ennustasin teil neljandat kohta, et see tuleb. No, siin on pikk. Alla selle ikkagi teie. Seda on pole mõtet nagu prognoosida, aga tegelikult ma nagu sellest karikavõistluste nagu sportlikust poolest hetkel nagu nii palju nagu tegelikult rääkida ei tahakski, et olles, ma ei tea, kes võib saab aru, natuke hääl on kähe ka eilsest ja see ei ole siis mitte joomisest, vaid meie kevadistest oludest. No, ma ei tea, no. Ütleme niimoodi, et kui me olime nagu sellises olukorras siin juba aastaid, et meil väga suur osa mängudest toimub Sportland Areenal, liiga suur osa, me peame kõik nagu aru saama, et infrastruktuuri mõttes meie kõige tähtsam staadion või väljak või mis iganes koht, kus peetakse mänge, on Sportland Areena. Ja kui sul on ikkagi sellises tähtsas nagu thrilleris, mis on nagu põnev mäng, oluline mäng, ja mina olen nagu seotud isik ka veel fännina, on sul esimese poole kestel ainsad mõtted sellised, et saaks see mäng juba läbi, kuni selleni välja, et pilkult öeldes, ma ei tea, kui Kalev lõpuel oleks viigistanud, siis ma oleks rautunud, et äkki lõpetaks selle mängu juba normaal ajal ära, et laske see üks veel, et juba eest ei tuleks lisaaega, siis on nagu midagi väga valesti. Küsimus on selles, kas minu mõttelaadis on midagi valesti või nendes tingimustes, kus me tegutseme, on midagi valesti. Et kui see kordi Sportland Areena, sa saab mängida ainult siis, kui on päiksepäistel ilm, tuulevaikne päev. Kui seal veidigi tuult on, seal tribüünil ei ole võimalik olla. Ja me ei suuda kulutada täiesti marginaalset raha Eesti jalgpalli kontekstis, et luua pealtvaatajatele vähemalt inimväärsed tingimused. No mida kurat me kutsume neid inimesi sinna üldse? Sellepärast, et no seal ei ole. Ma ei tea, võib-olla seal keskel pool on nagu rohkem inimlik olla. Aga seal ääres fännitribüünil, seal ei ole võimalik olla. See on totaalne piin oli eile lihtsalt jälle seal olla, seal enda tuulekoridoris, et kohutavis. No, millest võiks alustada? Kõigepealt küljeseinad on ju? No see oleks juba vähim asi, ma ei tea. Küljeseinad või nagu... Jah, me räägime kolm aastat sellest või seda. Kuradi kolm aastat räägime. Ma arvan, et me räägime isegi rohkem sellest austeldes kui kolm aastat. Et, ma ei tea, no jalgpalliliit, et no palun, no võtke mõistus kokku, kui me tahame reaalselt jalgpalli populariseerida, siis inimesel peab olema mõnus olla sellel üritusel, mis on meelelaudusega aspektiga, mitte see, et ta tahaks sealt esimesel võimalusel koju minna. Aga need karikad, me oleme sinuga rääkinud ennavad aastad, on, et ega jalgpalliliidu jaoks ongi see finaal on, on ja vaata, need ülejäänud nagu... Aga me ei räägi isegi nagu konkreetselt karikast, me räägime... Oh, ei, ma saan aru, et sa mõtled Sportland Areenad ja see on kohutav, ma räägin, ega seal vähegi tuul puhub, aga seal ei saagi olla, täiesti võimatu. Tõesti, kui päike paistab, ilm on ilus, päike nagu oli teisipäeval, eks ole? Ma ei tea, kus kohta selle Levadia mingid küünlad pannud on või mis nagu toimub selles, aga viimased kaks aastat on reaalselt see, et Eesti ilma ennustus saab ennustada selle järgi, kui on Levadia kodum mäng, siis on super ilm. See, mida osalt väga mõnus oli tõesti, teisipäeval päeval oli Sportland Areenal väga mõnus oli olla esimene poole eriti, teine poole nii nagu Eesti kevad on, aga see on seda, et me kõik saame aru. Aga siis, kui tuleb Kalju kodumäng, siis mingi lubitaval kombel asjaolud muutuvad. No võt, aga jah, ma olen seda, et sinu kodus, ma olegi mingi hetk, mul lihtsalt kodus isu ära eile mängule minna, sest et ma sain aru, et seal ma lihtsalt jään haigeks on kõik. No mina võib-olla naiivse inimesega ka, et noh, ma eile päeval käisin teeselgi väel, siis võib-olla oleks nagu loogine olnud eeldada, et võtta siis telefon lahti vaata, et ma küll teeselgi väel jõudma olin, et sai jopega seal mängul. Et oleks võinud eeldada, et on vaja mingi, ma ei tea, talve mantel kuskilt sügavustest välja otsida, et
aprillis ikka Eesti jalgpallis on olukord nagu on ja mis omakorda toome jälle järjekordse fakti, et jumal tänatud, et me aprillis ikkagi ei alusta, sellepärast, et mõtle kui negatiivse fooniga me alustaksime aprillis, kui oleks meil siuke tuulega ilm. See õnneks me alustasime märtsis fantastilise fooniga. Aga teisipäevane mäng, Flora Levadia, derbi, see, mille Levadia võitis on ju. Väga haruldased on need juhud, kui me vaatame staadionil mängusid kõrvuti. Ma arvan, esimest korda äkki üldse või? Ei, mitte esimest kindlasti. No kuule, me oleme 12 mängijat käinud vaatamas ja igast asju. No jah, mitte meil teile tribüüni projektiga raames küll, aga ma arvan, me niisama vabal ajal ilmselt koos võib-olla jõuagi. Nii et nii mõndagi panime tähele, nii mõndagi tegelikult väga erinevalt isegi mõelnud asjadega. Kohe esimene asi, mis mõlemad nagu märkisime, et tegelikult päris hea vile on. Isegi lõpus, kui olid need punased, kollased ja värgid särgid, okei, me nägime selle nagu kuidagi üli, mina vähemalt nägin seda üli hästi, kuidas Felicio lihtsalt jalaga lendas sisse vastasel. Seal oleks pidanud otsa olema otse punane minu arust. Kõik muud otsused laias laastus hästi, hästi manageeritud mäng ei olnud see, mis mind kohutavalt ajab närvi Eesti kohtunike puhul on see, et kolmandal minutil esimene viga, võtta kollane raisk. Viiendal minutil teine kollane, sul on mäng käest. Sul on kõik, sa ei saa vaata, sa pead, kas sa hoiad liini ja siis sul on kõik kollastal või sa ei hoia liini ja siis on nagu, noh, siis tuleb frustratsioon. Et seda ta ei hakkanud tegema, olid küll algused mingid nagu vead on ju, rääkis ära rahu on ju, sest derbi nagu ei tuleb lõpus veel kaart, et hoia hobuseid. No muidu kuuleja võiks öelda, et no küllab, me siis nagu Levadia poolt olime seal, kuna noh, selles mõttes mingid nagu võitme otsused võib öelda, et mingil määral nagu läksid Flora vastu, aga minu isiklikult olin nagu Kalju fanina selles kontekstis, kui liigamängus tõepoolest mängid Levadia Flora, ma olen alati Levadia poolt viimased aastat, seda ma võin tunnistada ja ma igas vale pitta, siis selles karika tuollis ma olin nagu täitsa kahe tule vahel, et mõeldes... No Felicio punane natuke rõõmustas siin, olge mausad, noh. Jah, ei... Sest sa nagu, noh, selle ootusega, et äkki tuleb Levadia hoopis pool finaali, noh. Jah, noh, selles kontekstis küll, aga nagu pigem nagu see on laiemalt, et kas nii-öelda, noh, me ka lüüaks ilmselgelt oleks kasulikumalt, kui Flora oleks poolfinaali saanud, kui Levadia. Aga jah, ma olen nõustunud, aga mulle ka, esiteks mulle meeldis see mäng. Ma arvan, see oli selle uue kõige ägedam mäng üldse, mida ma Eesti liigas näinud olen. Ja kuidagi, nagu viimased aastad võib-olla on seda, okei, see derbi õhk on, kui tuli välja võib-olla lõpueele. Aga kui viimased aastatel on veidi sellest, Edi nagu rahulikum õhkond on just nagu mänguväelakul, ma ei pea silmas nagu tribüüne, vaid mänguväelakul on olnud, siis see mäng oli just see, et kuidas tegitas seda, et Flora ja Levadia sõltumata olukorrast on ikkagi see nii suur mäng, et see kerib ja kerib ja kerib, et seda oli nagu oli äge näha, et kus siin Flora fanid vist oli ka öelnud, et üle pika ajali sellest derbi tunnet oli ja ma ise ütlen ka, et ma olen nagu nõus selle mäletusega. No Kurro rotatsioon võimaldas sellest mängust tulla ka tasavigine mängu vaata, et see oli nagu hea jätku vaata, kui teise poole algus kohe tulid Musaba ja Felicio mängu on ju, ja nagu kohe nagu laksust muutus vaata, no Vasiljevest me siin üldse ei räägi. Olge mausad, poole ajal tegime meie need vahetse, mitte kurva. Jah, ei me tegime juba esimese poole ajal neid vahetse, et sellest Vasiljevest me ei räägi, kes Levadias on, et see ikka on siuke, no see ei ole praegu Levadia tase, olge mausad. Ja no Keero oli ka päris torbik. Ja need vahet välja ja kohe see teravus tuli, no see mu saaba puutatud täitsa pekkis, no uskumat vend, lihtsalt sa staadionist näed ka seda, no palju paremini. No sellise rahuga need vennad, no see surve, mis tekis teise poole algus sealt ju, nagu põhimõtteliselt need kaks vendas oma puudetega, oma liikumistega panid nagu Flora veits tupikusse kaitseliin, see oli kõik. Nii on, kvaliteet on ilus näha, et tõsid on. Samas, ma pean tunnustama ka Florat, minu mõelest ikkagi Levadia oli esimest korda siukses, noh, vähe pingelisemas olukorras see hooaeg, okei, see oli karika mäng ja mitte päris põhikoosseisega, ikkagi isegi siis, kui vaata Felicio oli väljakul ja need, selle viigi värava järel tundus, et noh, nüüd Levadia võtab tegelikult, ta ei võtnud üldse nagu nii kergelt seda ära ja peab selles mõttes Flora tunnustama. Jah, nõus. Ja sinna ma tahan nagu jõuda, et okei, lõppkokkus me võime öelda, et parem võistkond võitis. Ma arvan, sellega on kõik suures päris nõus, aga Flora oli täitsa tegelikult arvestada võimalust konkreetses paaris tegelikult isegi nagu edasi minna. Et selles mõttes seda nagu ilmselt ei ole mõtet rääkida,
et Levadia siin täitsa nagu poste paberitega hooaja lõpuni välja suuab. Et... No sa arvatad, et no, 36 võitu ei tule, mis poste paberit? Ei, no isegi võibolla räägime, et me ei pea rääkima 36 võidust, me võime rääkida 0 kaotusest liiga kontekstis, no, mida ikkagi viimati tegi austatud Nõmmekalju võistkond. Ei, ma ei kindlasti kaotanud. Aga küll see Levadia mõõn tuleb rahunega maha. Lihtsalt küsimus on selles, et ka teistel tulevad mõõnad. Ja mõnel on juba praegu mõõn. Aga jah, ei väga, ma ütlen, ma olen sinuga laiaslastus nõus, ilm oli super, rahvast oksin tegelikult isegi rohkem olla. Ei, normaalne, ma räägin teise päeva õhtul mingi 850 vist pandi. Ja. Kuigi ma ei tea, mille järgi, minu piletid näiteks ei piksutud, ma ei tea, sinu on piksutud. Jah. Okei, okay, ma tulin sealt teisest varast, aga sealt ei piksutud. See selleks. Et jah, väga, väga kova. Kurdi pant 2 eurot, mida fuckina? No 1.50 saad tagasi ikkagi. No 1.50, jah. Aga 0.50 on käsitlematu käsitlustasu või mis ta on? No jah, ütleme keskkonna säästmisega me sinna suunas liigume. Et, ma isegi kuusin, ma ei tea, kas see no, tööle vastab. Et mul endal on välismalt kogutud nii palju neid erinevaid topse, et pikult öeldes võiks ju nendega mängudel käia. Aga vist ma ei tea, kas nendega sisse lastakse, et võibolla amps domineerib siis. Amps on monopol. Nii, midagi... käesoleva vooru, praegu vist nüüd, no okei, okay, teil on see suur mäng, kus juures ei ole telemäng, mis ma pean mind imesta meile. Teist on alati järjest. Et miks Vaprus, miks eelistaks Vaprus Flora mängule Kalju Paide, ma ei saa aru, ma ei mõista seda. Et jah, aru saamatu. Aga noh, sellest Paidesest me rääkisime, Flora mängib Vaprusega, tõenäoliselt võidab on ju nüüd Kuressaare pidi vähemuses. Ei julge küll kinnitada. Kuressaare võidab, Vaprus on päris kehv. See Tammeka Kuressaare. Kuressaare pidi nüüd vähemuses kuradi 8 minutit jooksma. Ei ole kõige mõnus on kolmapäeva õhtul ja laupäeva hommikul on juba Tartus mäng. Mm-hmm. Ma arvan, et see võib nagu mõjutada. Aga no Tammeka mulle nüüd Nõmme United sai ju ajaloolise või esimese võidu on ju vahepeal. Ja ma ei tea, see, kas sa vaatasid seda mängu või? Vaatasin. Kurat, ma ei suuda nagu aru saada, kas see oli Nõmme United, kes nagu nii juurde pani või Tammek oli see, kes ära mõnes lõpuks. Või... No, alati jalgpallis on niimoodi, et selles mõttes, et mingid väravad ju esiteks, noh, väga arva on see, kunas eriti nagu Eesti liiga tasemel, kui värav tuleb puhtalt mingist metsikus individuaalsest meisterlikkusest. Tüüttistis mulle meeldis. No ka tegelikult võime seda laiemalt öelda, et ikkagi mingi värava, et kuski keegi on eksinud. Et noh, see on samamoodi, et kui mingi võistkond näeb üli hea välja, see on suur tõenäosus, et vastane on üli nõrk või siis nagu vastupidi. Et need on asjad on nagu omavalt seoses ja jätkuvalt, noh, see on siin juba esimesest voorust selle Kalev Tammeka viigi puhul nagu välja tõin. Et need mängud on ikkagi Eesti liigas jätkuvalt sellised, et kui me võtame need võibolla siis Flora, noh, okei, okay, noh, Flora võib ei saa hetke nagu võtta sinna samasse punti panna, aga noh, paneme ajaloosid selle top 4 ja võtame need ülejäänud 6 eraldi gruppi, siis nendes mängudes ma arvan, nagu liiga palju ei saa üllatunud olla ükskõik mis tulemus üle. Ja sama oli see Nõmme United Tammekaga minu jaoks, et nagu mingi metsikud šokeeritud nüüd kui sellest olla ei tasu, et United selle võitis. No väidetavalt oli ikka väike tähistus ikkagi ka tiimis. No, no see on loogiline ka, no, see on ikkagi ajaloine võit. Ma olen sinuga nõus laias laastus, jah. See võit lihtsalt näitas seda, et seal all võivad kõik võitjad vähem ja heal päeval ka suurelt ja nüüd asjad. Nii on, nii nagu normaalne liiga toimub. Vot, nii palju Premier liigast on sul midagi, tahad sa midagi? Ei taha, ma arvan, me siin võtsime isegi liiga põhjalikult kokku. Ja siin vahepeal esiliigas juhtus, naljakas juhtum on ju kurat halbad rääkida vaata sellistest no, madalabest liigadest ainult kurioosumid najal, aga nagu see, mis ma räägin, oli ikkagi. Need, kes ei ole näinud, et mängis Elva ja Paide on ju Paide andis Fairplay raames viskas Audiga vaata Elvale. Elva kaitse jättis selle ära, ei puutunud palju, on ju. Elva ära lõpuks võttis palju kätte. Kohtunik arvas, et see vahepeal ikkagi Elva kaitse söötis, määras vabalöögi ja muidugi sellest vabalöögist lõi Paidega ära, et sellepärast see ilmselt nii suurema kellaga külge löödi ja ma ei tea, noh, kas kohtunik läks hõljuma kuhugi mängu ajal või noh, ma ei tea. Ma mäletan, kui ma gümnaasiumis vilistasin mingid kuradi 7. klassi mingid, ma ei tea, poiste ja tüdrukute mänge vaata vahepeal, siis läks ka mõte hõljuma, siis läks auti vaata ja siis me näitsid suvalt ja noh, keegi teinudagi, see on natuke mingi tasa ikkagi peab olema. No vahepeal jookseb kokku aine, mida seda, kui sellist asja kuidagi õigustada saab, kindlasti ei saa seda õigustada, et kohtunik peab olema konsentreeritud kogu selle mängu vältele, nii et siin nagu pole küsimuski, eriti kui, ma ei tea, sõike noorema põlvkonna kohtunik tahaks veel kuskil kõrgemale tasemele jõuda, et siis
sellised asju juhtuda ei tohi lasta, aga paratamatult sellised asju juhtub ja üle peab juhtuma ka. No suht nõme, et nagu värav tuli sellest vaata, et kõrts on abikoht, et nad võiksid ka ikkagi, noh, kuidagi nagu kõik koos võiksid jälgida. Ja jah, ta on võibolla teine kord on, et usaldus on liiga suur ja autoriteet. Ja okei, okay. No loodame, et rohkem ei tule, et mõnikord on vaja vaata ühte head õppetundi selle telu lõpuni keskendunud. Või siis ütleme, et kui me arvan, positiivsem oleks see, kus oli selline oletusviiga, kui see, et ei tunta reaalpeegleid näiteks, et tegelikult me oleme ka teimem liiga taseme. No aga äkki ta ei tunne, aga äkki ta arvas, et audist sisse viis järel ei tohi vaata, sisse viis järel ei tohi väravt kätte võtta, no, vastast väravt. Vaat see oleks nagu kurb ju. No see oleks kurb, on, aga teeme ausult, et see oli jalka ajakirjas mingi aeg, kui ma natuke meid servisin, ma tean, olid ka mingid kord jalgpallireeglite küsimused. Okei, okay, ja ma isikult ma pole nagu kohtunike koolis kunagi käinud, aga nende aastate pikkuse jalgpalli vaatamise kogemuse jooksul, noh, midagi ikka külgi jääb. Aga noh, tuleb tunnustada, et ega mina näiteks nendest jalgpallireeglitest liiga palju selle baasil ei tea, et päris tihti jäin seal ette õigete vastuste leidmise. See läbi meie eelnev analüüs Kevin Kaivo ja tööle oli väga legitiimne. Kahtlemata. Nii palju siis klubi jalgpallist on, ja. Rääkime koondisest. Kokkusattumuste najal on ju, me ei olegi kuulnud sinu reisikogemusi Poolast. Ma tahaks üldse sellest alustada, vahepeal see oli taige on ju, kui me siin Germoga produtseerisime tribüüni ajal kõige vaadatuma episoodi oli. Ja see, alustame täna episoodi ka Germo kiitmisega, et ei tea, kas tasub siin seosed otsida. Sa pead lugema märke. Ma ilmselt olen Marti jälle maru pingiline. Seal taburetil, mis on tagu on. Räägi, mis Poolas oli? Räägi enda, mis nii palju kui mäletad, sellest on küll juba varsti kuu aega möödas, aga... No, ma ei tea, alustame jälle siis kritiseerimisega, et kui ma nagu mõtsin seda, et ma tookord sinna episoodid nagu tulen või siis pidin tulema algul, siis UEFA mängudel, nii ka suurvõistluste raames ja superkarikate raames ja siis ma nagu looks paralleeli Eesti Jalgpalliliidu siis nagu välismängude piletipoliitikaga. Ainus nagu küsimus on selles, et need inimesed mingi koha saaksid. See, kas on seal mingi süsteem taga, sellel ei ole nagu mitte mingit loogikat. Et see süsteem vajab muutmist. No Poolas oli katastroofiline, ütleme olgema ausalt, organiseeritud fännust Eesti koondise toetamiseks ei olnud võimalik teha. Sellepärast, et nii-öelda, noh, nimetame siis Eesti kontekstis on küll nagu naljakas nimetada üldse mingid ultrafänne, aga nimetame need ikkagi ultrafänne, kes tahavad 90 minutit püsti seistes oma võistkonda toetada. Kui sa paned need inimesed segamini inimestega, kes tahaksid terve mängu istuda ja oma Instagrami videose teha ja chatida mingite inimestega ja siis mõni mees sul veel ütleb, et kurat, ma ei sõitunud nii kaugele, et su selga vaadata, et ma tahan seal istuda, aine. No siis on probleemid väga kerged tekkima. No, mina sellest tulenevalt pidin seisma piltpealdes vahekäigus. Noh, kes teab, siis jalgpalli mängudel tegelikult ei ole rahvusvaheliste jalgpalli mängudel ole treppide peal seismine nagu lubatud. Ehk siis noh, pool mängu ma pilkutusest taidesin turvamehega, kes tahtis mind sealt ära peedada selle eest, et ma seisan seal pool treppi peal. Noh, pool keha mul mahtus sinna tribüünile, pool keha mul ei mahtunud, ei suur mees ka. Sa pead ruhuma enda keha vormidele. No ma kõtsingi korda teema, et mees seal Poolas aina, et siin... Ja noh, tegelikult teine asja oli ka see, et ja näite selle kogu see Poola poolen korraldus, mida ma nägin tegelikult viimane kord ka Austrias. Et Eesti koondise fännid, kuna nendega mingit turvaohtu ei ole, neid saab kottida niimoodi, et noh, sa paned need sinna, kus tahad, sul võivad olla kõrval veel seal poolakad. Ja noh, kõige naljakam või tragikoomisem oli see, et isegi need öelda, tifo paperid olid Eesti koondise sektorisse pandud, et pilt öeldes, noh, mõni tont võitis või kordi punavalge ja kordi lipu ka üles. Et, noh, see ongi Eesti jalgpalli fännid tase. Ma olin juba sellest, nagu sellest tunevalt, oli nii kõik oli nii negatiivse emotsiooniga. Ja noh, kui see siis mäng ka kerima hakkas, siis on siin tribüüni siin püsi mälumängu jälgijad või viktoriini jälgijad teavad, et noh, ma tegelikult seda mängu isegi nagu lõpuni ei vaadanud, et ma seda ei suutnud seda taha keeramist vaadust väljanduse pärast, aga ei suutnud nagu lõpuni ei vaadata. Mis hetkel sa siis said aru, et siin on kaput? No ma läksin 4 pealt läksin minema. Ei, 5 pealt läksin minema, seda sõtsid mulle. Oota, mis sa ei lõppe? 5-1. Jah, tähendab, sorry, jah, 5 pealt, jah. See praegu mingi tõnnad on viktoriini küsimustega. Jah, sorry, ma kuradi praegu ei suutnud, isegi mäletada, kas see ei 6 või see ei ta 4 või 5. Ei, see, et sa läksid 5-0 peal selga, aga mäng, kas sa mänguliselt said mingi hetk aru, et noh, siit, noh, sa olid küll olemas seal, aga nagu mingit, noh,
või see oligi nagu ma no mina no kui me saime punase kaardi põhimõtteliselt mu jaoks oli ikka läbi ja kui 2-0 löödi no siis ma põhimõtteliselt ei vaadanud seda et mis oli see sinu hetk punane kart oli see hetk paratamatult ja see oli nagu noh nende inimestega kellega ma nagu kõrvuti vaatasin selles mõttes kõik tajusid seda seal silmähtavalt samamoodi et noh et muidu et noh sa oled nagu mega surva ajal 1-0 on ju et noh ikka mingi out tuleb ja siis ka naiivne lootus ikka on, aga punase kaardiga oli see hetk, et kus oli selge, et mäng sai läbi. Okei, no selge, et kui sul nagu rohkem väga kugev või noh, mälestusi sealt ei ole veel jagada või äkki on? Positiivsed mälestusi selle koha pealt ei ole kahjuks jagada, et... Siis ma tahaks liikuda selle läbi... Kus oled tegelikult ühte nagu mälestust tegelikult jagaks, mis oli minu jaoks nagu mõneti üllatav, et me... Täna sellest mehest ilmselt natuke räägime ka, Konstantin Vassiljev on tema nimi. Istus ka teiega seal. Et millises staatuses tegelikult ikkagi Vassiljev Poolas on, et see on tegelikult, jätame kõik need muud asjad kõrvale ja räägime puhtalt nagu jalgpalluri staatuses, et ma arvan, et seda kohta nagu Eesti jalgpalluri puhul nagu väga-väga harva. Et ja arvastas seda, et tegelikult mäng toimus Varssavis ja ta ei ole mitte mingi leegia legend. Vaid noh, linnapildis, ma ei tea, kümned ja kümned Poola fännid tulid juttu rääkima, et kus Vassiljev on, miks teda ei mängi ja enne. Et see tegelikult oli mõneti minu jaoks isegi üllatav, aga samas tegelikult näitab seda kogu seda ikkagi Poola jalgpallikultuuri. Et kui isegi mingi mängija, kes on kohalikus liigas olnud väga suur võitmängija, siis ta on nendel inimestel ka tänava pildis noh, väga tuntavalt tähendusega mängijana. Seda kurvem on see, mis praegu toimub. Okei, selge. Aga ma tahaks nüüd sealt liikuda edasi meie peatreeneri teemadel. Et kui see kaotus tuli, kas su peas oli see, et tavai, nüüd mida me enam sellest häberlist hoiame, et nüüd on vaja nagu edasi minna? Oli sul sellised mõtted? Ei, ma see jaoks oli isegi kaugemale. Minu peas oli küsimus, kas jalgpalliliit oma tegemat asjade pärast võtab vastutuse või ei võta. Ilmselgelt ei võtnud midagi, enne. Sellepärast, et mina isegi seda häberliit absoluutselt nagu ei tahaks nagu isegi tanki panna selle koha pealt, et oli tal mingi plaan seal või ei olnud tal mingi plaan, töötas see plaan või ei töötanud see plaan, tema tegi oma asju. Jalgpalliliit juhatuse tasemel ei olnud tal annud mõistliku, loogilist lähteülesannet, kuidas Eesti jalgpallikoondis peaks selle eelneva perioodi ja siis praegu selle ajaperioodil üldse toimima. Mille aluse me üldse tahame kuskile sammõtlase teha ja mida me üldse üritame saavutada. Sellist eesmärki ei olnud, siis peatreener teebki oma loomingut. See, et ta seal ühesõnaga ebaõnnestus, see ütleme, juhtub ikka. Aga kõige suurem ebaõnnestuja minu jaoks selles kohas on jalgpalliliidu juhatus, kes ei olnud seadnud mitte mingit eesmärki, et praegu me nüüd ka me kuuleme siin, et nüüd meil juhuslikult hakkas siin jälle ilus valge kaart, mis meil alati esile kirgitakse noorenduskuur, kui meil asjad nagu alvasti on selles samas konkreetses mänguski, et meil oli nagu väga palju mängijaid, kes oli mänginud alla 5 koondse mängu, kes aasta tagasi enne seda polnud isegi reaalselt koondse listis, et nüüd mängisid noored ei sobi, varem mängisid vanad ei sobi ja et kuskil Aleks Mattis Tamm ütles ka kuskil, mida interesse kuskil nägin, et esimest korda tal reaalselt nagu jalg värises, et need noored mängid peavadki oma tulevisse kuskil nagu varasemalt ära saama, et sellised mängid mängid, et kui oli 50 000 suud sata täis Eesti jalgpalli üks tähtsad mängina, see ongi kaks erinevat maailma, et teosõnaga kogu nii-öelda teema või see ütleme eesmärgi püstitus oli jalgpalliliidu poolt nii vale minu arvates, eks siis minu jaoks vastutus seisneb ainult jalgpalliliidul. Kusjuures ma olen nõus sinuga ja ma olen selles mõttes nõus, et ma olen nüüd nõus nendega, kes ütlevad, et vahet ei ole, kas see on Häberli, kas see on Jürgen Henn, kas see on kuredi Jose Mourinho, Pep Guardiola, ala, et mängijad on samad, on ju, aga ma läheks edasi, et need samad eesmärgid või nende samad eesmärgid puudumine on ka sama. Üks kõik, pane meid ka kahekesi sinna, väga vahet ei ole, me enam vähem võtame nüüd enda arust parimad vennad peale, on ju, mängime ja mõtleme, et noh, 4-4-2 meie podcast. Kindlasti 4-4-2 sobib, on ju. Ja lõpuks öeldakse ikka, nad on tublid, nad kaasasid, ma ei tea, rohkem erinevaid mängijaid vaatad.
kas teile ei sobinud see on ja nüüd on vähem floorak, noh piltlikult öeldes. Ja ongi nii, iga peatreeneriga, vähemalt häberliga juhtus see, et ei olnud mingit kindlat eesmärki, ei olnud seda, nagu tekis teadmine, et me saame kuhugi playoffi. Ja kuidas me selleks valmistuma, mis plaaniga vaata? Okei, oli häberlil plaan, see ei töödanud, me ei tea, mis meie sõnum oli. Võta lepingu pikendus on ja kuredi, just kui kommunikeeritakse ühte asja, aga käitutakse teistmoodi. No mis signaalid, ma vihjan praegu just selles mõttes, et me ootame kogu valiktsükli ära ja siis otsustame lepingu alusel. Aga vahepeal lihtsalt mingi, kuule, meile tundus, et Austrias oli hea mäng või ma ei tea, meie mingit Janno Kivisilla mingit näitasid on ja et anname lepingu. No nii, kui sa nii toimetad, siis sa lõpuks satudki ummikusse ja tänast häberl ise nagu, noh, ta ei olegi nagu selles mõttes süüdi. Süüdi on see, et sa pead õigesti hindama inimesi selle töö jaoks ja me ei teinud seda ja me ise ja lihtsalt lõppkokkuvõttes kogu see värk, me munesime maha selle võimaluse. Ja muidugi tegelikult sellisel juhul jalgpalliit peabki kuidagi nagu selles mõttes reageerima ja ongi, sa peadki maha võtma treeneri, sul ei ole muud lahendust. Isegi kui sa ise ei püstitanud, peatreener peab minema, kõik isegi sellises juhus või sorry, sellises olukorras me hakkame rääkima, et kuule, et ma ei tea, mingi ta järeltuli ei ole valmis, aga ta teeb, ta mängib nüüd noortega, aga mis iganes, aga täiesti jabur. No vaata selle, kui järeltuli ei ole valmis, on, et noh, normaalses jalgpalli juhtimises on see, et sul on alati plaan A, plaan B, C, et tihti lugu sa ei saa seda, ma ei tea, on kuni see ülemineku poliitikast, kuni ma ei tea, treeneri palkamiseni, kui sa seda esimest valikut ei saa, siis sul on kohe põmm, sul järjest, on ju. Aga mis puutub seda nagu mängijate valikud, noh, siis ma ei pea nagu silmas seda, et jalgpalliliidu juhatus peaks kuidagi dikteerima seda, et treenerile, et võta nüüd see Marko ja Kristjan ja ära seda Raunat võta, et kahtlemata kindlasti mitte seda, vaid just nagu seda anda signaali, kuhu me nagu tahame mingis arengu etappis minna, et noh, ma ei tea, on nagu sükse võibolla isegi mõnes mõttes nagu rumala näite, aga enam vähem, ma ei tea, mingi Premium Liiga 7. Klubi, seab endale eesmärgiks, et võiks saada kuuendaks. No, kas see on nagu mõistlik eesmärk? Ma ütlen, ei ole nagu mõistlik eesmärk. Seitsmes klubi võiks saada eesmärgiks, et äkki kuidagi saaks kolme aasta pärast saaks kolmandale kohale. Ja kui selle raames äkki isegi langed 9 aastaks 7-8-ndale, on kõik ju fine. Sellepärast, et see, kas sa oled seal Premium Liigas 7 või 6, seal ei ole mitte mingit vahet. Samamoodi ei ole nagu mitte mingit vahet suures plaanis, kas sa oled seal valikturniiri, oled sa seal viimane või seal viimane. Kui sa reaalselt ei mängi selle asja peale, millel on mingi väärtus, ehk siis potentsiaalselt edasipääsule, siis puudub igasugune mõte tegeleda. Antud juhul ei olnudki mõte, sest me kõik teadsime, et meil on nagu suure tõenäosusega need mängud märtsiks ja sul on kuredi 8 kõrgtasemelist mängu juba ees on ju. Et sa pead need ära, no ongi, sa tuledki treenerida, kuule, sul on need mängud, meid ei huvita vaata see tulemus, aga meid huvitab, noh, alla 2 aasta pärast on Konstantino Sirvi 39, suur tõenäosus, et noh, vana keha, mis iganes, sa ei saa tema peal loota, et panu tein nii, et ta võib küll abistada, on ju näiteks, kuigi noh, ma ei kutsuks seda üldse, aga see selleks. No ta võib abistada, vaata, olla selline, noh, kogen mänge ja nii edasi. Aga selleks ajaks peab olema toimiv keskpoolkaitse ilma temata. No absoluutselt, aga noh, ma räägin selle koha pealt sellest nagu nii-öelda pika plaani puudumisest oleme me siin nagu ka juba vajapikku omaegu rääkinud. Ühesõnaga, selline, me ei hakkanud rohkem pikemalt jaurama, sest et jah, see on, aga see, ma olen sinuga selles mõttes nõus, jah. Et sealt edasi, ma arvan, et nüüd tulebki Kostja teema, või? Räägime siis Konstantin Vasiljast. No räägime, noh, kes on erinevad podcastid, ma arvan, selle on piisavalt palju ära leiardanud, aga... No me isegi vaata, siin oota, need, kes arvutis vaatavad, ma olen siia kuugi nurka, me rääkisime eelmine aasta, miks on see kõik halb, miks Konstantin Vasiljev nii reageeris, miks ta nii käitus ja nii edasi, on ju, et ma arvan, et seda uuesti, no laias laastus lihtsalt aastal 2024, kui inimene esindab koondist ja veel isegi on kapten, kuigi antud juhul see ei ole isegi nii oluline, aga kui ta on isegi kapten, ta on nagu esindusnägu, ta on see, kes nii-öelda tervitab vastas koondist alati käe surumisega, on ju kohtunike ja nii edasi. Oota, ma kusjuures tegelikult arvaks kohe siit kiirelt kinni. Eesti koondis on mängija, nii-öelda reamängija versus kapten. Kas siin nagu selle koha pealt on nagu suur erinevus või siin nagu selles mõttes ei ole erinevust? Noh, nüüd me teame, et praegusel ajahetkel on juba selgunud, et Vasiljev siis juhatusega kooskõlas on loobunud nagu kapteni paelast.
et ja noh, ütleme praegu signaal on see, et ta on ikkagi Eesti koondise mängija. Et kas noh, ma arvan, et me oleme mõlemad nõus, et see oli absoluutne miinimum, mida selles nagu olukorras teha. Aga kas sa ütled, et see, et ta on nüüd praegu Eesti koondise mängija, ta ei tohiks nagu Eesti koondise mängiga olla või kuidas sa seda kohta? Ma arvan, et Eesti koondise mängiga ei tohiks rohkem Eesti koondise esindada. Ma arvan, et ta on aasta 2024 aprilliks saanud 10. ja 11. aprilliks saanud nii palju võimalusi olla noh, Eesti koondise liige, Eesti kodanik nii-öelda, mitte Eesti koondise kodanik. Ta on, ja mitte keegi nagu otsaselt ei ole teda relvaga seks ehvardanud. Minu arust on väga selgelt väljendanud, kuidas ta mõtleb ja mis on ta jaoks tähtsam. Ma olen nõusuga, mina ka teda Eesti koondise näha eda, aga hüpoteetselt on. Ma arvan, meil ei tasu nagu nii naiivne olla, et meil ja sama mentaliteediga või sama mõtteviisiga mängijaid ei oleks teisiga Eesti koondises. Ja siin ma ütlen, et tegelikult ei ole isegi vahet, kas need on vene emakeele taustaga mängijad või noh, vaadates, mis tegelikult toimub sotsiaalmeedias, kus justkui nagu põliseestlased on ka väga mitmeid või isegi palju inimesi on sellised, hirmuäratavalt palju on sellised inimesi, kes maailma asjadest nagu ei taha aru saada. Et ma ei tea, kas me peakski meiega nagu jõudma sinna olukorda, et kõik Eesti koondise mängijad ongi sunnitud deklareerima oma seisukohad. Aga vaata, kõik Eesti koondise mängijad ei lähe Venemaa koondise peatreeneriga pilti tegema. Ja ei oota, ma kui jälle kiirelt segan vahele enne siin. Ütlemasud, jätkuvalt, see pilt tegelikult ei ole ju selles mõttes probleem. Muidugi see ei ole probleem. Ainult kommunikatsioon selle taustal on olnud see, mida tema nägemus. Ei, muidugi see ei ole probleem, aga kui sa nagu ei anna põhjust seda küsida, siis tegelikult ju keegi ei küsi ja kui sa noh, ma loodan, et seda küll keegi ei tee, et läheb vabatahtlikult vaata siin kuredi Venemaa lippule fitama. Aga ma mõtlen, kas peaks küsima praeguse hetkel juba? Ma ei tea, ei ma arvan, et küsima küll ei pea, pole mõtet ju. Või mida sa selle küsimisega saavad? Noh, selles mõttes, et tegelikult... Seal oleneb ju kuidas küsida ka, noh. Aastaga ei ole tegelikult midagi muutnud, ainu. See samas olukorras oli Zenjov, kelle sõnumid olid sama ebaselged. Okei, nüüd aastaga olid need Vassiljev sõnumid olid nagu veel radikaalsemad, ainu. Et nüüd ta nagu tunnistas nagu selgelt ära seda, et ta ei taha öelda seda, mida rahvas tahab kuulda, vaid mida ta arvab ja mõtleb. Plus on see, et rahu võibolla tuleb, kui Venemaa võidab, võibolla kui Ukraina võidab, võibolla ei tulegi rahu. Et kui eelmine aasta oli nagu täiesti ümmargune huinamuine, siis see kord oli nagu sellest ebameeldivad konkreetsust oli seal veel juures. Aga piitlikult öeldes, noh, me võime rääkida Zenjovidest ja ka teistest mängijatest, kelle puhul, noh, nii mõnigi tegelikult mängija, kes Eesti koondis on, ütleme arvestatavad asemel tegelikult eesti keelt selles mõttes ei räägi, et ajakirjanik ette neid suure tõenäosusega ei saadeta. Eks siis ma arvan, et siin nagu tasuski võib-olla seda laiendada seda küsimust, et kes üldse võiks siis või kes siis peaks Eesti koondise. Ma arvan, et alustuseks peaks sa minema üldse teise otsa. Ma arvan, et alustuseks tuleb ära defineerida jalgpalliidu poolt, kes on see, kes esindab Eesti koondise, mis väärtused. Äkki alustame sellest. Muidu, kui me hakkame küsima, tegelikult on see väga veider signaal, kus jalgpalliidu juhatused nagu on just kui, noh, ei tundu mitte mingit reaktsiooni. Ta ise tuli, rääkis, no ilmselt nüüd kutsusid on, ja ta ise rääkis, ta ise otsustas, et loobub kapteni vahelast. Keegi ei öelnud talle, kuule, Kostja, su aeg on möödas või see ei ole okei. Ta oleks võinud vabalt ka mitte seda otsustada ja mitte keegi poleks mitte midagi teinud. No see on avalik kommunikatsioon seal taustal, et... Aga see ongi kõige tähtsam selle probleemi juures just see, kuidas, vaata, mäletad ju, kuidas see nii-öelda vaibus, no muidugi vaibus sellepärast, et tänapäeva meedias ongi, et alguses tuleb suur hurra ja siis natuke nagu nii vaibub, aga jalgpalli jaoks, just kui jalgpalli kommuuni jaoks, see lõppes sellega või hakkas lõppema siis, kui Flora fänni, no seal ei olnud ainult Flora fännid, aga päris palju Flora fänne oli, kohtusid Vassiljevi, kus ta era vestluses kinnitas, et mina ei tea, ma ei ole seal olnud, ma ei ole mitte kunagi kuulnud ka, mis seal räägitud on, ja seal ta kinnitas, et ta on lojaalne kodanik ja just kui nagu, noh, mis iganes seal fännid olid, kõik ütlesid, et neil pole mingit küsimusi. See on juba viga number üks, mul on üks kõik, mis ta seal rääkis. Probleem ongi sellest, et sa tavaliku elu tegelene, sa esindad põhimõtteliselt Kostja Vassiljev, ma ei tea, top 3 Eesti jalgpalli nägu, ma ei tea, Aivar Pohlak, Ragnar Klavan ja Konstantin Vassiljev piltlikult öeldus on. Ja sa ei julge avalikult, kui sa ei julge, sa ei taha, sa ei ütle avalikult välja neid väärtusi. See ongi juba probleem. See on probleem. Nõus, aga räägin, vaata, siin on ikkagi see mängija nagu suurus või tähendus, et Vassiljev, tema arvamus on oluline, see võib-olla kõlab sitasti, aga ma ei tea, ma äkki isegi mingit, ütleme mingi, ma ei tea, Vladislav,
et Vladislav... seal oli peetsi paristu. mõni saa käiba enne. Et kas tema arvamus on ka oluline või tema arvamus ei ole oluline? Mina ütlen, et jätkuvalt see, nii see kapteni pael kui ka kogu see integratsiooni seosed, kui hästi meil kõik siin on, aasta kodanikuni välja, et see on tegelikult selle teinud nii suureks. Sest ma räägin, me ei tasu nii naiivsed olla, et sellise mõtteladiga inimesi siin... No kuule, meil on Kaia Kanepi osukena. No räägin, vaad siia, siin ma jõuan. Ja ta esindab Eesti koondist. Siin ma jõuan sinna, kas me peaks küsima kordi Martinilt, Joonaselt, Raunalt ja asjadelt ka, et kuidas teil on asjal olnud? Ma arvan, et nagu reaalselt praegu lihtsalt väga suur, no, suur probleem on, et Kosta on nagu, tal pole mune selles mõttes. Või siis tal on, ma ei tea, mingi, või mis iganes. Probleem on Kosta, aga teine probleem on ka see, et ei olegi nagu, ma räägin, ei ole selget sellest väärtust aru saama, ei ole selget, ei ole nagu kommunikeerid. Ma arvan, et see ei teeks nagu isenesest ju paha. Et kuulge, me oleme Eesti koondis, me oleme kõrval riik agressor on ju, kes ründab, okei, Ukraina on meist oluliselt suurem, aga Venemast ta on ka oluliselt väiksem. Et ründab oma naabrit, et perses on, no, saad aru, et kui Ukraina võidetakse, siis tuleb, ma ei tea, paar aastat ei ole midagi on ja siis nad tulevad alla pildikud ööd siia on ju, et meie ülesanne on siin kohal olla nagu väärtuste eest, mis me esindame. Arvad, et neid asju on kommunikeeritud mängijatele või? Ei, kindlasti ei ole. Kindlasti ei aga ole. Ma ei tea, fännina tahaks, et oleks kommunikeeritud. Ma tahaks, et need, kes Eesti koondist esindavad, need nagu seisaksid selle eest. Nõus, absoluutselt. Räägin rahvuskoondise tähendus. Üldse Euroopas on, et noh, okei, erinevad Euroopa piirkonnad on erinevas rollis selle koha pealt. Et meil on see olukord hetkel siin loomulikult palju kriitilisem. Aga üldse siuke rahvusriigi tähendus või siuke rahvuskoondise tähendus on ajas minu mõelest nagu Euroopas on nii palju muutunud, et kui me vaatame erinevaid, ma ei tea sportmängude koondiseid, alustades kordi mängijate kodustamises, kes tegelikult ei ole selle riigiga kuidagi üldse seotud. Et see ongi see, et me oleme tahtnud nagu luua see, et me oleme kõik oleme eurooplased, aga mitte me enam ei ole eestlased, ma ei tea, tšehid, hollandlased. No, olge mausad selle, okei, pildiku töödes poleks seda sõda. Ja noh, ma ei tea, Kosta nagu sõnumitest tuleks ikka välja, et on nagu veits putimeelne. No tõenäoliselt ei oleks nii suurt kära. Tõenäoliselt nii suurt. Oleks ikka siuke veits veider on ju. Ja ilmselt saaks ka viletega ei oleks nii suurt. Praegu lihtsalt sa pead ju aru saama, et aasta on 2024. No. Mm-hmm. Et mis toimub. Ja ma ütlen vabandust no, selle ka, et kuulge, nagu, ma ei tea, käige päris oma selle patsifismi asja. See on järjega nagu häberliga vaata. Tuldi, leiti, noorenduskuur töötab. Lükkame selle argumendi ette. Nüüd on meil patsifism. No. No, minu mõelest oli see nagu selles mõttes oli nagu väga huvitav, et nüüd me teame, et austatud Rana Klaavan on ka meil Jalgpalliliidu juhatuse liige, et tema siis teab, et Konstantin Vassiljev tuleb temaga koos rindele. Aga samal hetkel Jalgpalliliidu juhatuse liikmele Rana Klaavanile selgitab Vassiljev, et tema on igasuguse sõjategevuse vastane. Et, Ma ütlen lausat, see on jälle see, et sa ju näed kõrvalt, kuidas mingisuguse narratiivi otsimine käib. Leiame, üritame mingi narratiivi leida. Ma ütlen tegelikult, kus me siin, aasta hiljem või poolest aastat hiljem, et me räägime pitku, tõdes sama juttu siin, kõik meediaväljaanded, kõik asjad on ja et kuidas me nagu sükse olukorda saame üldse jõuda? No inimestega on nagu lihtne, kui sul tegudel ei ole mitte mingit tagajärgi, siis on sul igasugune karistamatuse tunne ja vahet pole, kas me siin räägime praegusest juhtumist või räägime, ma ei tea, kuritegevusest või ma ei tea, millegi halva tegemist ühiskonnale. Siin ongi see, et kus me tegelikult me peame nagu kõik nagu väga tugevalt siin peeglisse vaatama, alustades Jalgpalliliidu juhatusest, jalgpalli avalikkusest, jalgpalli ajakirjandusest, fännidest, kõik. Et kuidas me reaalselt lasime selle asja ikkagi nii kergelt ära. Alguses tõesti, kaks nädalat jalgpalli ajakirjandus, väga adekvaatne kajastus, kriitiline kajastus, kõik super. Ja noh, Sokkenet ilmselt seda alustas, noh, parendavalt hiljem oli juba Vassiljev oli pikkordas arvamusliider, kelle mõtteid me tahame kuulata, näha, bla bla bla. Noh, see, et meil siukest organiseeritud fänitegevust Eesti jalgpallis ei ole kurb, aga seda ei ole. Et kui me vaatame, kas see nagu eelmistel aastatel neid nagu koondise mänge, et noh, mina ise nii-öelda saan vähemalt sirge sellega öelda, et vähemalt, see muidugi ei olnud piisav, ma üldse ei ütle, et see, need aktsioonid oleks pead olema oluliselt tugevamad. Vähemalt agiteerisin inimesi vilistama ja ütlema, andma selged sõnumid, et Konstantin Vassiljev ei ole minu Eesti jalgpallikoondise kapten.
aga noh, suures plaanis, ütleme, 50 inimest vilistas, 5000 inimest plaksutas enne. Et no, mis signaalis annab, kule, nad armastavad mind ja mingid hullud, 50 hullu vaata vilistada. No, midagi muud, noh. Absoluutselt, et igaste piile. Jalgpalli liidust öeldakse, kule, see on mingi meedia, paari ajakirjanik ja paari fänni asi ja küll ununeb. Ja lõpuks ununebki. Ununeb, noh. Nii on, et ma ei tea. Aga ühestest ma ei saa ka veel aru, et kõrdi ta sõdest fucking koonse kohast ka nii kinni ajab, noh. Ta ei ole enam 21 ka, no ta on nagu kretsab 40. No, ärge, ennem jõudsin siin üle signaalide, nii et meil on siin nagu metski noorenduskuur tulemas, kui rääkida nagu puhtas sportlikust poolest. Ma ei näe nagu ühtegi põhjust, miks peaks sellist meest üldse Balti turniirile kaasama hetkel, kui meil on uued eesmärgid. Et nüüd meil on selgelt antud juhis, pärast seda, millegi pärast, kui meil oli kõige tähtsam üldse eesmärk, nüüd on hakkas kuradi ma süsteem pihta. Et, ei, kui see olisi enne seda kõige tähtsalt anti signaal, et nüüd on noorendus kuuri vaja teha. Vabandust, antuke eksin täpselt õige tähelepanek. Et ma ei näe... No aga miks ta, okei, okay, miks ta ise hoiab sellest nii kinni? No mina ise olen arvanud alati, et sellel on majanduslik põhjus. Ma ilmselt küll, jah. Majanduslik põhjus on sellest ilmselt... Ma ei suveta, et hoolib väga sest rekordist. Nüüd võibolla hoolib juba. Küllab ikka hoolib, aga ma lihtsalt nagu hüpoteetselt nagu mõtlen. Okei, Vasiil Ventiks lõpetaks selle aastaga koondise karjääri ära. Siis oleks talle loogiline korraldada lahkumismäng. No mis peaks tulema siis kas siis järgmisel aastal või ülejärgmisel aastal. Okei, hetkel me ütleme, teema on kuum ja praegu ütleme jälle, et ei midagi ei toimu seal. Või tähendab, et noh, ütleme, et jube partakke ei saa seda korraldada. Kas aasta kahe pärast on see kuidas taita täis ja on jälle Kostja Vasiil ja Kostja Vasiil? No see on kõige kurvem, jah. Täpselt need 10 000 venda on jälle seal sees ja no... Ma ei tea, kui seal tuleb mingi lahku, mis ma ei sinna, ma küll ei tule enam. Kahjuks see mees suutis ennast nii täis sittuda selle aasta jooksul. Et... No, ta probleem ongi tegelikult on ju see, et Vasiil on nagu mingis kohas ma olen lugenud ka seda, et kiidetakse teda vähemalt selles mõttes, et ta on ausvat, et ta on siiras. Et ta ei ütle seda, mida tahetakse, ta ütleb seda, mida ta mõtleb. Et noh, mingi nurga, et võib sellega nõus olla. Aga suurest palis ma ei saa nagu sellega kuidagi nõus olla. Ei, ma ka just nagu selle nurga alt, et kui ta tegelikult oleks nagu päriselt, räägime nagu puhtalt jalgpallist, ärme räägi isegi nagu poliitikast, räägime puhtalt, kui ta hoolib jalgpallist, siis ta tegelikult on teinud viimase kahe aastaga Eesti jalgpallile nii meeletud kahju sellega kõige. Ta on selle kogu jalgpalliühiskonna nii kahte leeri ajanud, on väga tugevalt inimesed, kelle jaoks Vasiilevit ei ole olemas piltlikult öeldes, ja on inimesed, kes tunnevad väga tugevalt, Vasiile või tehakse meeletud ülekohust. Et see... Ja ma ütlen ausalt, et praegu ma ei ole siin öelda, et mingi Eesti jalgpalli koondis on ka siit, aga see ei ole, kõik see teema ei ole mõjutanud meie võitluse võimekust, ma ei tea, üksteisest hoolimist, armastuspallaku, mida iganes. Ilusalt koledelt lauselt võib sinna kasutada aine. Aga see, ütleme, kui Eesti jalgpalli kõige alus peab olema disipliin, ja teine teisest väljas olemine, ma ütlen ausalt, see on kindlasti väga suuri jälje jätnud kõik, mis on toimunud, ka Eesti jalgpalli koondisele. Absoluutselt, ma ei kahtlegi selles. Rääkimata kellegagi sel teemal, siis see ei saa ilma jäljeta nagu kuidagi olla. Ja ilmselt nagu natuke kuskil südamest, mul on kahju praegu Flora mingitest mängijatest ka, et kuradi päris sitt olukord on. Nendest, kes nagu tõeliselt nagu Eesti asjast hoolivad ja nii, ma arvan, et neil... Tänast need on sellised vennad, kes... Üldse vaata, mis see viimased aastat on näidanud, et tegelikult ju Kostjal on päris suur nagu sõike võim tagatubades Eesti jalgpallist, on sõike autoriteet. Suht tema sõna maksab väga palju. Nii et väga, see näitas kohe, et mingid inimesed ei taha temaga tülli minna. Nii et, see on natuke kurub ja ilmselt, kui sa oled mingi noor jalgpallur või noorem jalgpallur, siis ilmselt no, ongi see, kas... Ma ei tea, ütled midagi ja su põhimõtteliselt Eesti jalgpallikarjäär on läbi, on ju, või siis sa nagu oled vait ja tegelikult sa ei ole selle mehe eest. No, selle kohta räägitakse kuluardus, et ühe teise jalgpallijuhi kohta ei tohi ka asju öelda. Et, ja sellest ma tegelikult tulengi veel. Nagu... Kas sa praegu ütled, et meil on tulemas uus, kas, et sa tead, kes on Mantlipire? Ei, märgisin tegelikult, et kelle jalgpalli liidu juhist vaata. Ma mõtlengi, kes on Mantlipire. Sellest ka. No, kõrt ma imestaks, kui mingi hetk Konstantin Vasiljevist saaks Eesti jalgpalli liidu juht. Vaat see oleks kõrdi tase. Ärme nüüd päris äärmustesse ka mine. Et, ütleme, olukord on väga halb siin Eestis. Ei, ja, aga miks? Ma arvan, et see võib juhtuda. Miks? Ei, sa ei usu või? Ei, seda ei usu. Miks? Seda ei usu. Miks?
tal on kõik põhivennad, kes on mingi enam Veiko Veskimägi üle ainus, kes kõik ülejäänud ju, okei, Levada oli ka suuke, et temaga on kõik selge. Peale Levada ja Veiko Veskimägi, kõik ülejäänud respekteerivad ja ostavad edasi, mitte midagi ei juhtuna. Ja no selle nurga, et mis vähemalt avalikusene jõuab, tuleb nagu nõusime olla. Aga ei seda... Küll Aivar valmistab seda, keda on vaja valmistada. On... Ma ütlen, et see Kostja on, aga küll ta valmistab. Ei, seda kindlasti. Kui oleks vaja Kostjat, küll Kostja ka valmistab. Aga kui me jõudsime sinna nagu jalgpalliliidu juhini, siis üks asi, mis mind ka nagu selle esmase kommunikatsiooni juures nagu metsikult häiris, oli jälle see, ütleme, ma ei tea, sinna mis kasutasidki mingi munadeta tegevust või mis asja me siin selle kohta kasutame, oli see, et kohe jälle enda pealt nii-öelda, ma ei tea, surve eemal, et jalgpalliliidu juhatus ei hakka siin midagi otsustama, et see on peatreeneri pädevuses, et kes kuulub koondises ja kes ei kuulu. No. Seda ma ei taha seda kuulda, ma ei taha. See on kohutav, see on kohutav lihtsalt. Kui sa oled juht, sa oled nii suur juht ja sa tahad, kuredi, mind ei huvita, et sa seal mingi kolmanda liiga mänge korraldad. Mind huvitab, et sa võtaksid võt selles asjas koheselt otsuse näita, kes sa oled. Mitte see, et sa, ma pole jõudnud veel kuulata, et kuulge mingi perse. Pole jõudnud kuulata. Oli tähtsamad küsimus, oli vaja seal Kuressaare kunstmuru staadion ette valmistada. Et... oli vaadata, vaja ülevalt vaadata, mis ilm on. Ühesõnaga, see kõik teeb lihtsalt kurvaks. Ma ütlen, ausalt peaks ka nagu... Lihtsalt, see on vist kolmas laine juba meil siuke Vene, see Eesti jalgpallis viimase siuke cirka 14 kuu jooksul, 15 kuu jooksul. Et see, mind lööb see jõudselt läbi. Minu tähtis sõnum on see, et ma ei tea, selg sirgu ja ärme unusta ükskord. No. Davai, ma olen sinuga nõus no. Mõtlema, kuidas seda teha. Aga noh, selleks kulub natuke kauem aega, kui meil võibolla on siin põhjalla saunaruumis. Räägime ühest asjast veel. Teeme, kui kellegi on küsimus, siis me võime Telegramis, me jagame tegelikult arvamust, et kõige juurde tahab küsida, et võibolla kergelt kaotiline tuli. Tuli Eesti Expressis ju majanduslik, no ühesõnaga artikkel seoses Flora majandusseisuga, aasta aruannetega, kõige sellega. Ma ei ole majandusspetsialist, ma olen pigem isegi suht kehv selles on ju. Aga mõned asjad, mis mulle silma jäid on ju, ma võibolla ütleme nii, et paiskan küsimusi õhku. Küsimus number üks. Või noh, tähelepanek number üks. Et ma olen tundub, et Flora on päris jamasti rahadega. Et ma olen väga kehv nendes asjades, aga minu taskukalkulaatoriga tehtud arvutused minu valemi põhjal näitavad, et Floral on väga tähtis nüüd, keda nad suvel loosis saavad, sest muidu on nagu rahadega päris kaput ju. Et mis su mõtted on? No kui me räägime nagu selle Flora koobelt, et me siin mingil määral me oleme seda arutanud ka, et kuidas see, nagu see Flora majandamine on toiminud. See, mis mind nagu selle kogu selle perioodi jooksul on nagu mind kõige rohkem häirinud, on see, et kuidas nii jalgpalli avalikkuses, eriti jalgpalli ajakirjanduses Sokaneti näitel on toodud Florast kui mingi muster näidis, mille järgi on peavad kõik joonduma, kui pikaaegne plaan, jätkusuutlik, jalgpalli klubi juhtimine, kõik asjad. Teised klubid on nii sita, et nad ei saa üldse mitte millega hakkama. Ei oska majandada. Absoluutselt, ei oska majandada emotsionaalne. Emotsioon raha. Ja me tegelikult nagu, noh, mina olin juba tollal, kes rääkis, et noh, see lihtsalt ei ole nagu sellisel kujul ei ole võimalik. See oli võimalik senimaani, kuni tuli jalgpalli tegevuste nii-öelda väline, siis nii-öelda auhinna rahad, mängijate müük, tuli iga aasta sinna suurusjärgusest miljon eurot tuli staadioni eest. Siis oli võimalik seda asja üleval hoida. Oli võimalik hoida üleval 50 pealist kontorid, oli võimalik Eesti siseselt teha väga märkimisväärsed üleminekuid mängijate eest, kellel tegelikult rahvusvahelisel turul puudub igasugune edasimüügi, ma ei tea, praegus hetkel võimekus, ma ütlen, et ka tegelikult tol hetkel ilmselt ka potentsiaal oli väga madal, me räägime siin Marko Lippudest, Hendrik Pürgidest, Henri Väljadest, et kus nagu tegelikult metsikult põletati raha tema asjadele, kus tegelikult isegi nagu ei olnud vaja võibolla, noh okei, okay, tegelikult ütleme, oli, ütleme, see oli klubi otsus, kui tahad mängijad osta, siis ostad, seal ma tegelikult Küsimus on lihtsalt selles, et Flora on just kui nagu jalgpalli ringkondas suur eeskuju, aga reaalselt nagu väga eeskujulik ei ole. No ütleme, kui me räägime sellest nii-öelda pikaajalisest plaanist, no siis Floral tõepoolest erinevalt nii mõneski teisest Tallinna klubist ei ole, või siis ütleme Eesti suurklubist, ei ole sellist suurt juhti, kes
ütleme, kui midagi nagu sportlikult... Suurt ärimeest. Suurt ärimeest, et kui midagi sportlikult veel ebaõnnestub, siis saab, noh, vajasul saab mingi süsti panna. Ja kui sul, ütlikult öeldes, ma ei tea, 200 000 kuskilt puudu, noh, siis äkki kuskilt leiab. Loora seda võimekust ei ole. Ehk siis Loora majanduslik võimekus on väga puhtalt ehitatud sellele üles, et kuidas neil sportlikult läheb eurosarjades. Aga seal esiteks mingit garantiid ei ole. Ja teiseks on siis mängijate müük. Noh, seal ka garantiid ei ole. Tegelikult ju mitte mingit garantiid ei ole. Kui me räägime jätkusuutlikust majandamisest ja samal hetkel sul on Eesti mõistes on sul püsikulud, on üüratult suured, noh siis antke andeks, aga minu arvamusel ei ole see mingi jätkusuutlik majandamine. Räägime kuludest. Tähelepanek number 2. Võistkond, kelle nagu majanduslik ütleme, varad on ju vähenevad ja see on siin nähtav vähenevad, on võimeline kõigepealt aastal 2022 kulutama 70 000, midagi sellist, ma võin eksida natuke numbritega, suur järg sama, 70 000 konsultatsioonidele ja aastal 2023 raisk 200 000 konsultatsioonidele. Võt, see on tase raisk, 200 000 konsultatsiooni kulu. Aga see on küll pika plaani loomine. See on Kuressaare aasta eelarve, saad aru. No. On päris Kuressaare aasta eelarve ei ole. Aastal 2022. Aga selles mõttes, aga äkki see ongi pika plaani loomine, kuidas siis sellise majandamisega jõuda. Ega head konsultatsioonid odavad ei ole. Ei ole, teame, okei, okay, mina omast käest seda ei tea, aga olen kuulnud, et hea konsultatsioon, ma ei pole... No kuidas sa ei tea, meie ettevõtte hakkab ka kvarsti konsultatsioone. Kule, 200 000 eest, ma võin kõrdi unustanud podcastid ära. No, no ütleme, ühte ma muidugi võin öelda ka, et need majandusaasta aruandeid Eestis, okei, okay, kõik peab olema ametlik ja korrektne ja kõik asjad on, aga on palju on tehtud välja nende, ma ei tea, piletimüügi tulude üle, et noh, just on nagu kõik numbrid päris 100% täpselt, et ei ole, aga... Konsultatsioonitulud... No, auditorid tulevad üle. Tulud, aga kulud, konsultatsioonikulud on seal täpselt. Ja ma sealt ise oma silmaga ei näinud, kuhu põhikulud on, aga ma arvan, et me kõik aimame, mis ettevõtte ja mis isikuga seotud ettevõttes seda läksid, mis on täiesti jabur minu arust. Nii, kolmas tähelepanek on see, et meie kõiki üldse põhimõtteliselt Eesti jalgpalli auditeerib mingi ettevõtte. Kord ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Kas oli mingi IL audit? Midagi? Okei, okay, ma... Seda nime... ma oska kommenteerida. Jah, aga mille käiv on pas 100 000. Küsisin isikult, kes on töötanud auditis mitu aastat Big Fouris. Auditis on nii, et on nagu neli suurt firmat. On see PwC, Ernst & Young, nüüd on EY... Siis on neil see, kuradi... See on nagu neli suurt firmat on ju. Mul läks praegu tõtse meelest ära. See on paisega pole oluline. Ja, aga no, see isikutselt seda ühest firmast pole mitte kunagi kuulnud. Ilmselt see on lihtsalt mingi sõike algirja panemise funktsioon on seal. Ja üldse auditeerimata, mõnes koos ma olen siis kuulnud, no, kui auditeeritakse, siis on kõik olemas. Ma ei vaidle, et seal midagi on nagu mäda või nii, aga lihtsalt auditor ta ju vaatab, et kas põhimõtteliselt selles aruandes on majanduslik tegevus kajastatud, seda ta vaatab. Ja kõik muud ta ei hakka sul ütlema, et see on ebaseaduslik või see on ebaeetiline. Ta annes üks hinnang, kui auditor lihtsalt vaatab, et see oleks enam korras. Et lihtsalt nendele inimestele, kes sellised argumente kasutavad teatud ringkondades. Vot. Et ma ei tea, ma austades, noh, need kõik muud asjad ma jätaks üldse kõrvale sellest artiklis, seal räägiti kogu see süsteem, kuidas ma ise arvan ka, et see noh, lõppkokkuvõttes mul üldse meeldi, et see on nii üles ehitud, ma ei ole muidugi majandusspetsialist, ma ütlen, kuidas see peab olema. Aga sa mõtled seda, et... See, et jalgpalliit kuidagi niimoodi laenab klubidele või teevad nende ettemakse ja sellised asja. No, ma ütlen, see on paratamatu meie spordisüsteemis. Ja see tegelikult see on... Võibolla on, võibolla ei ole, aga mulle ei tunda, et seda... et mingit paralleelsüsteemi või alternatiivsüsteemi oleks keegi nagu otsinud. Tead, need on nii suured rahad Eesti spordi kontekstis, mis eurotulud tulevad, et ma arvan, väga raske on kuidagi neid asendada sellisel kujul. No, kas see ka ei ole tore, kui sul mingi, sa tead, et sa saad järgmine aasta mingit kulud ja juba nagu eelmisel aastal. Jah, aga sul on neid kulusi on vaja käesolevaks aastaks. Sa saad need aasta, ütleme, UEFA süsteem on üles ehitud sellele, et sa saad nii-öelda aastase viibega saad oma eelmise aasta tulemused. Tegelikult, kui vaatame nagu üleüldse jalgpalli ja me räägime palju suuremast jalgpallist kui tegelikult Eesti jalgpall, siis tegelikult liigutatakse raha, mida tegelikult konkreetsel ajahetkel eksisteeri.
on need mängijate üleminekud, asjad, ehk siis sul on tegelikult lihtsalt mingid kinnitused, sul ilmalt, ilm raha laekub, siis sa maksad sellest. Noh, tegelikult on analoogne süsteem on ehitatud üles nende eurorahadega, et noh, sul on garantii olemas, et need tulevad vähemalt sellises ulatuses, on, võibolla läheb natuke paremini, et siis noh, läheb hästi, on, aga et ja mis ma tegelikult ütlen, on siin, ma see on nagu tegelikult karikavõistlustega ka ära, et miks ma arvan tegelikult, et karikavõistlus oleks põnevuse mõttes, on parem see praegu sügis-kevad süsteem, aga miks oleks parem majandus või nii-öelda majandusloogikatele oleks kevad-sügis süsteem parem, sellepärast, et siis reaalselt klubi teab, millega ta on vaja arvastada järgmisel aastal. Praegune süsteem loob, ma arvan, väga palju sellist segadust, et kulutatakse raha, mida tegelikult kunagi ei tule. No, mu sõnum on lihtsalt see, et reaalselt see, ma arvan, et seda ei juhtu, aga siuke tõenäos on, et Flora võib väga, väga suurde mutta vajuda majanduslikult, väga suurde. See on, ja sealt on juba väga keeruline sul välja saada ja ma loodan, ja seal ma loodaks tegelikult, et jalgpalliit nagu ei sekku väga palju, et Florat tagasi reele, nagu nii palju reele saada, et nad tippklubi oleks, siis, siis ongi lahendus, mängidki noortega. Absoluutselt ja tegelikult selles suunas on, ma arvan, üks on võibolla see nii-öelda majanduslik pool, miks see noorenduskuur ju tegelikult tuli. Ja teine on tegelikult ikkagi see nii-öelda loogika, mis seal taga peab olema, et praegu vähemalt, see on kõik on potentsiaali ja paperiline, et kas see nagu realiseerub või realiseeru, aga vähemalt hetkel neil erinevalt mõnest varasemast aastast, kus neil tegelikult ei ole mitte ühtegi müügiartiklit, siis hetkel neil on mingid mängijad, kelle puhul, kui nad avanevad, on neid ikkagi võimalik realiseerida. Ehk siis noh, see saab ainult enda loogika olla. No. No mina säästaks juba selle pealt, et võibolla Aivar Vohlak ei peaks neid konstitutsioone tegema sealt, annaks juba mõni euro sääst. Ja aga me ei räägi tegelikult, noh, need on suured summad. Suured räägime, muidugi. Jah. Me räägime 200 000, on, aga tegelikult noh, Flora aastane miinus hetkel siin, kui ei ole Euroopas edu tulnud, on oluliselt suurem. Ja aga sa pead millest kelustama? Sa ei saa nii, et ta, noh, kui ma selle katan, siis, siis kõik ei lähe. Siis... Aga mõtle, noh, konsultatsioonid on nii võimsad, et see annab sulle siuks lisakäigu. No me näeme, kuidas viimased aastad on need annud, mis, mis käigud on Flora annud, et võibolla peaks sealt kuluoptimeerijana ma vaataks sinna poole. Aga noh, Flora, vaata, Flora, kui ta tegutseks ainult ise vaata, ei kaas, noh, tehku, mis tahab, absoluutselt. See on nagu teie klubi, tehke, mis tahab selles mõttes. Aga kui seal hakkab nii, kui peaks hakkab nii, et Flora mingi kulutab ebamõistlikult ja siis hakkab kuidagi jalgpalliit aitama vaata, rahast, mis võiks näiteks minna kas või ühte väljakus kuhugi kunstnurväljaku näiteks. Alustame Sportland Areenast. Jah, need tõkked on sellepärast tegemata näiteks, et aala Flora vajab raha või näiteks. Vot siis ma olen No, ütleme, üldkogul jalgpalliklubid üldjuhul otsutavad sellised asju, kuhu jalgpalliliit raha suunab. Selles mõttes seda ei tasu nagu mõõda vaadata sellest, et kõik on vastutavad. Et Flora ongi Eesti jalgpallis oluline, et võibolla neid tuleb siis rohkem aidata kui mõnda teist. Sest et noh, ütleme, mida annab ikkagi meile Levadia hetkel Eesti jalgpallile? Mängivad ta mingi kuri muu Saabasi ja Felipesi ja asju, et see on Eesti jalgpallil mitte midagi. Selge. Aga kuule, selline oligi episood nr. 19. Teiega olid Ivan ja Mario ja järgmine reede taas kord uuesti. Tšau!